Xôm trên cùi. Ông chủ nhiệm rẻ và các mặt to cách làm nào ca nịt vị thi sao nào ca. Sao nào ca nơi thằng ấy ní ông chủ nhiệm rẻ nâng thư sao nào ca sẽ đáp khai cam nhận chấm niên. HENRI Locard bình chọn. Hai đường chấp đáp ấm sẽ đáp khai cam xã xây đại miền Hà Sơn niêm. P T C W bổn buôn rồi chật sụp muối. Bẹp pon chụp muối ông hai cá bao sâm mát tây nồng. Muốn sẽ đáp khai cam អ្នកជំនាញហងរីលោកាអង្គជំនះសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ភាគីនឹងសាធារណជនជ្រាបថានៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីថ្ងៃនេះនឹងថ្ងៃបន្តបន្ទាប់លោកចៅក្រមនឹងដៃជីវធានអង្គជំនះសាលាដំបងអវត្តមានដែលមានមូលហេតុមានធុរៈចាំបាច់ផ្ទាល់ខ្លួននឹងគាត់មិនអាចចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរសាការសាវនាការនេះបានទេបន្ទាប់ពីយើងពិគ្រោះពិភាក្សាជាមួយបណ្ដាចៅក្រមពេញសិទ្ធិនៃអង្គជំនះសាលាដំបង Rụp dương gia sạc khón, nâng thuê chi bật thiên đắc nôm cách đâm nà ca sao nà ca nơi thay ni, nâng thay màn to màn to. Hai lúc trai cọng thu mân ý, đại chi trai cọng rong khang phí kỳ chiết nâng chùm nuốt còn lãnh, đại chùm liên ý rồi hốt đo lúc bật thiên nâng nón, ai cho rùm cách đâm nà ca sao nà ca vĩnh bàn. Sẽ kể đây dùm rạch ni, đòi bái tám bọt bà nhát, nây bật thiên chất xâm buôn prám, nây bật thiên phây tông o vô to cò. Lúc xây cả làm chi, ឡើងរៀបការពិធីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំនះក៏ហញ្ជើញឲ្យចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសាវនាការថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សាវនាការនៅថ្ងៃនេះក៏ឡាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភិគីទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែលោកពេជ្រអង្គមេធាវីនាំមុខជាតិអវត្តមានដោយមូលហេតុតខ្លួនដល់ឡែកលោកនួនជា មានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្មនាការនេះដែលលោកស្នើសុំអ្នកបងសិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្មនាការនៅថ្ងៃនេះលិខិតអ្នកបងសិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកូលដល់កឡាមជីរួចហើយហើយអ្នកជំនាញដែលត្រូវមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកហងរីរូកាលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សម្មនាការហើយសាកសីបន្ទាប់ដែលត្រូវមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅថ្ងៃនេះផងដែរមានរហស្សនាម ពី36សាកសីបន្ទាប់ដែលត្រូវមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅថ្ងៃនេះផងដែរមានរហស្សនាម២ទីស៊ីដប៊ីយូ9រយ76សាកសីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមម្ដងរបពវេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាកសីបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដៃកាលពីព្រឹកមិញនេះហើយសាកសីរូបនេះ
Chim Dombong ni ang chum reh samrai lu samna som rabah chun chop chao nun chi chi mun sen. Ang chum reh ban da tu li khat som leh bang sut cho rum sao na ka doi ptol. Nong mun tup sao na ka ni. Rabah chun chop chao nun chi. Cho thang ai ti pi khai say ha chanam pi pon da pramui dai ban ban chia tha. Kot min panh ha sok phiep chuk ba chi ying kai ban anh kui yu man ai chong ram ban yu. Nung dam bay min la ta phiep cho rum sao na ka. នេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមាននៅផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សាវនាការនេះនៅថ្ងៃទី2ខែសីហាឆ្នាំ2016មេធាវីការពារប្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថាការលះបង់សិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងកាត់ការកាត់សេចក្តីដោយយុត្តិធម៌ឬក៏សិទ្ធក្នុងការជំទាស់នឹងភស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញ ឬដាក់ ជូន តុលាការនេះ គ្រប់ ពេលវេលានៃសាវនាការឬរូបខ្លួនឡើយ បាន ឃើញ កំណត់ ហេតុ ពិនិត្យ សុខភាព ជនជាតិ ចោត នួន ជា ដែល ធ្វើ ឡើង ដោយ គ្រូ ពេទ្យ ប្រចាំ ការ ពិនិត្យ ព្យាបាល ថែទាំ សុខភាព ជនជាតិ ចោត នៅ អវតក ចុះ ថ្ងៃ ទី 2 ខែ សីហា ឆ្នាំ 2016 បាន កត់ សម្គាល់ ពី ស្ថានភាព សុខភាព របស់ លោក នួន ជា នៅ ថ្ងៃ នេះ ថា មាន អាការៈ ឈឺ ចង្កេះ ជា ប្រចាំ អង្គយូកាន់តែឈឺចង្កេះនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីបន្ទប់មួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសាវនាការនេះបែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 61.5 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតក
អង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅខាងក្រោមសាលសាវនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទួសសម្រាប់រយៈពេលសាវនាការពីមួយថ្ងៃនេះបង្កប់ឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោតទួសជាប់ប្រព័ន្ធសោតទួសសម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាឲ្យចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចម្ងាយក្នុងអំឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសាវនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះ ជាបន្តនេះអង្គជំរះផ្ដល់វិធីការដល់ក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំផនបន្តតាំងសំណួរទៅអ្នកជំនាញហង្រីលូកាសូមអញ្ជើញ Merci, Monsieur le Président. Bonjour, bonjour à tous. Bonjour, Monsieur le Président. Nous allons entamer la dernière demi-heure qui m'est accordée pour vous interroger. Je vais vous demander évidemment de faire le maximum pour répondre le plus précisément aux questions que je vais vous poser. Avant de revenir à votre ouvrage, pourquoi les Khmer Rouges, une précision. Hier, nous avons évoqué Ong Thong Eun et vous avez parlé de la description qu'il fait d'une séance de formation donnée par Khieu Samphan. Ma question est la suivante, est-ce que vous êtes sûr que c'est lui qui a assisté à cette séance de formation? Je vous remercie, maître, pour cette question. Je peux d'autant mieux vous répondre que j'ai très mal dormi cette nuit, puisque vous avez pratiqué auprès de moi hier la torture froide, qui revient un peu tiède. Et maintenant, je sais donc ce que c'est que tiède. Depuis entre une heure et quatre heures et demie, je n'ai pas pu dormir, donc j'ai fait mes révisions. J'ai trouvé à la page 316 et 316-317, plus détaillé, témoignage de Long Visalo. Long Visalo parle de rééducation de la part de Khieu Samphan qui a duré un mois. En gros, cette rééducation devait viser à ce que... Alors ça, c'est la page 61. Nous devions... faire don de sa personne. Ça rappelle évidemment la déclaration du maréchal Pétain qui faisait don de sa personne à la France. Là, il s'agissait, quand on revenait de l'étranger, faire don de sa personne à Locard. Je pense que s'il continuait la torture froide, au bout de trois jours, peut-être je ferais don de ma personne. Je n'ai pas l'habitude de rentrer dans des discussions particulières avec des témoins et d'avoir des discussions personnelles, mais je tiens solennellement à ce que la chose sera prise à monsieur le témoin que dans le cadre des questions que je lui pose, je ne peux éventuellement pointer des contradictions, je ne fais que mon travail d'avocat, même si monsieur le clairement démontré à l'entrée dans cette salle d'audience qu'il faisait peu de cas du travail de la défense en salle de tout le monde, sauf le banc de la défense, c'est son droit le plus strict, mais de m'accuser de torture, alors que je ne fais que mon travail, je trouve que c'est un petit peu en dehors des lignes. Donc je peux vous assurer, M. Locard, que je pose mes questions comme je les ai posées à l'intégralité des témoins que j'interroge, en pointant quand je trouve des contradictions, en demandant des précisions, mais que en aucun cas, je ne pratique la torture, ça s'appelle un interrogatoire dans le cadre d'un procès judiciaire. Je ne sais pas si c'était une boutade ou si c'était quelque chose qui a un sens plus profond, mais je tiens à dire que la comparaison me paraît un peu déplacée dans une enceinte de justice. Cela étant dit, à moins que la Chambre ait quelque chose à dire à ce sujet, je voudrais vous...
reporter la chambre et les parties au procès verbal d'audience de Hunt Hun devant cette chambre le 7 août 2012, document 1-103.1, le RN en français le 00-833-7-2-8, et c'est un petit peu avant 15h36. Et 23 secondes, et Hong Tong Hun explique que lui, a priori, il n'aurait pas vu ni Khieu Samphan, ni Nyon Chua, ni Yang Sari. Et il dit que en revanche, je cite, « Mais ma femme m'a dit qu'au moment de son arrivée, il y avait une session d'études dirigée par Khieu Samphan. Et ensuite, des questions lui sont posées sur cette session d'études. » Et c'est dans ce sens-là qu'il a témoigné devant la chambre. Donc, ma question est de savoir est-ce que ça pourrait refléter la mémoire. Est-ce que ce n'est pas plutôt une session d'éducation à laquelle la femme de M. Hong Tong Hun aurait assisté que lui-même y vote? Khun Lok Khieu Samphan, Samphan Ptoal, ou Pupun Kwate, de Khun Lok Nong Vérien Sôn. Écoutez, moi je me réfère aux pages 60-61 de son édition en français. Je ne crois pas qu'il y ait d'édition en anglais. J'espère que la Chambre a traduit son livre, ce qui lui permettra de faire une édition en anglais, chose qu'il souhaite vivement. Il nous dit clairement qu'il lit les premiers séminaires. Il y a des gens qui ont été mis en place. De mes slogans, collection de slogans, la fin de l'individu. Je voudrais maintenant m'intéresser à un autre passage donc de votre ouvrage. Pourquoi les Khmer Rouges, c'est quelque chose que vous avez répété à plusieurs reprises au sujet du chaos et du fait que les rôles n'étaient pas clairement définis. Et vous citez dans votre ouvrage E3-10-640 à l'URM en français uniquement 0-1-3-0-3-5-8-7. Mais en réalité, il est très difficile de déterminer quelle fut sa place exacte au sein du comité central du parti, du fait que, selon son sikun, sous le Kampuchea démocratique, les attributions de chacun n'étaient pas fixées de manière claire et rigide comme dans un régime d'état de droit. Les rôles étaient déterminés selon l'ordre du jour fixé par l'encart supérieur et les aléas des purges incessantes. Tel ou tel se voyait ainsi donner une responsabilité ou une autre selon les besoins de la conjoncture. Bref, tout était fluctuant et très mal défini. Je vais vous dire que Alors, la Cour sait fort bien que j'ai côtoyé Song Sikun depuis 1999, sa femme qui m'a envoyé auprès de lui, jusqu'à aujourd'hui, ça fait plus de 15 ans. Nous avons eu de très longues conversations ensemble. Il m'a servi d'interprète auprès de mon père et Song Hong. C'est pour ça lui que j'ai interviewé Khieu Samphan. Je pense que cette phrase est bien tournée et qu'elle résume très bien la situation. Selon ce que j'ai compris du fonctionnement du Cambodge démocratique, je pense qu'elle le définit exactement dans les mots qu'il faut.
pense que quant à l'expérience, elle est basée évidemment sur la longue expérience de Sung Sikun. En ce qui concerne Sung Sikun, tout le monde sait qu'il ne faisait pas partie du bureau 870, ni de ce que moi je préfère appeler le politburo, c'est-à-dire le bureau permanent du parti, qui était permanent et fluctuant. Puisque les membres qui siégeaient semaine après semaine n'étaient pas forcément toujours les mêmes, en particulier les représentants des grandes régions n'étaient de manière occasionnelle, comme l'a d'ailleurs expliqué le mois dernier Dutch. Excusez-moi, c'est basé essentiellement... Je termine, s'il vous plaît. Non, il y a un problème de son, on ne vous entend pas, c'est pour ça que je vous dis ça. Je ne sais pas si tout le monde a eu ce problème, mais à un moment, je n'entendais plus. Donc, est-ce que vous pouvez reprendre votre réponse au moment où vous évoquez les présences au niveau des réunions du conseil Oui, en effet, je m'aperçois que quelquefois, je n'ai plus d'écho dans mes oreilles de ce que je dis, et il y a des fluctuations dans le son. Je pense que la phrase que vous venez de citer, maître, correspond non seulement à ce que je pense, mais je crois, après avoir côtoyé longuement les leaders Khmer Rouge, les intellectuels Khmer Rouge, et lu presque tout ce qui pouvait être écrit sur le régime, que ça correspond totalement à la réalité. En particulier au niveau du bureau 870, du comité permanent ou du politburo, quel que soit le nom qu'on lui donne, les variaient selon les circonstances sans cesse fluctuantes. On était dans un régime qui avançait à une vitesse foudroyante. En particulier, Douche a fait la très intéressante distinction entre ce qu'il appelle les intellectuels, c'est-à-dire les personnages que vous défendez et les personnages permanents à Phnom Penh et les chefs de région. Des grandes six ou sept régions qui de facto étaient membres du comité permanent. Et leur présence n'était pas du tout régulière. Alors, cette déclaration basée sur le témoignage de Sung Sikun repose évidemment surtout sur son expérience au sein de B1, c'est-à-dire Moetai Kumwei, c'est-à-dire le ministère des Affaires étrangères. Là, effectivement, les responsabilités fluctuaient selon les besoins de l'actualité et on allait tout le temps au plus Donc, Sung Sikun, lorsqu'il vous fait cette déclaration, parle effectivement de son expérience au sein du ministère des Affaires étrangères. Est-ce que, comme de très nombreux témoins devant cette chambre, il vous a fait part de la question du principe du secret qui faisait que les tâches des uns et des autres étaient cloisonnées? Est-ce que c'est quelque chose que vous avez évoqué avec qu'il a évoqué avec vous? Oui, bien évidemment. Tout était cloisonné. Ce cloisonnement existe dès le cercle marxiste-léniniste à Paris, qui était de petits groupes, qui ne se connaissaient pas nécessairement. Il y a un problème encore. Des petits groupes qui se connaissaient pas nécessairement clairement. Donc, le principe Oui, ce cloisonnement existe dès l'informel cercle marxiste-léniniste à Paris. Il existait, c'était une règle générale, ça fait partie, je crois, de mes slogans, c'est-à-dire chacun devait faire la tâche qui lui était assignée et surtout ne pas regarder autour de lui, ne pas se mêler de ce que les autres faisaient.
Et donc, ma question, parce que j'ai compris que vous avez tiré de cette déclaration de Son Sikun sur les tâches qui pouvaient être fluctuantes et, au sein du ministère des Affaires étrangères dans lequel il travaillait. Mais comment est-ce que vous conciliez votre interprétation de façon plus large à des niveaux plus élevés que Son Sikun ne maîtrisait pas avec justement ce principe du secret? Comment est-ce que vous conciliez le fait que tout le monde aurait fait un petit peu tout tout en préservant le principe du secret? Oui, parce que effectivement, c'est de l'extrapolation. Le principe du secret est d'être polyvalent, à la fois polyvalent et le secret. Ça ne s'applique que à l'encadre supérieur, c'est-à-dire les 2, 3, 4, 5 personnes qui sont au courant de tout et qui sont valables pour un peu tous les domaines aussi. C'est vous-même qui utilisez le terme extrapolation, nous sommes d'accord que vous-même, à part une rencontre brève avec M. Kesampan et M. Lengsari, où vous avez essentiellement parlé de leur période de jeunesse. Vous n'avez pas fait de travail particulier approfondi, ni sur les documents d'époque sur les PV de réunion, ni sur les documents relatifs aux communications et aux éventuels codages de télégrammes pour préserver ce secret. Là, c'est une opinion que vous donnez par rapport à une impression que vous avez, mais ce n'est pas appuyé sur des Non, c'est appuyé sur les recherches des autres et c'est appuyé essentiellement sur la déclaration à ce siège, c'est le type de choses qu'il expliquait, et lui, il connaît évidemment mieux l'encadre supérieur que Son Sikun. D'accord, mais ce sont des choses que vous tirez de ce qu'il a dit à l'audience en juin. Sauf que là, dans votre ouvrage qui a été publié avant les déclarations de Duyck en juin, vous faites cette même affirmation. Donc, sur quoi est-ce que vous basiez avant d'entendre ce que disait Duyck à l'audience? Maître, je m'excuse, mais je crois avoir déjà répondu à cette question. C'est une question double. Bien, je n'insisterai pas. Un document que je voudrais voir avec vous, qui est la réunion du comité permanent du 9 octobre 1975, document E3-182. J'ai un doute de la première page, je sais qu'il était dans votre classeur, mais avec l'autorisation de Monsieur Locard, le HENRI en français est le 00-29-2-8-6-8 et la page suivante. Le HENRI en anglais est le 00-18-33-93 et le document Khmer 00-01-09-09. Est-ce qu'on peut remettre J'en conclus que vous l'avez, donc il n'y a pas de souci. Ma première question est de savoir est-ce que vous étiez familier de ce document avant de consulter dans ce classeur? Bien sûr que non. Je crois vous avoir dit plusieurs fois. Des voix des victimes et non pas
Vous n'aviez pas consulté ce document après avoir consulté ce document. Est-ce que vous avez pu voir que, à cette réunion du comité permanent du 9 octobre 1975, il y a une répartition du travail et des personnes qui ont été désignées à des postes précis? Sans avoir consulté ce document, est-ce que ce sont des thèmes que vous avez pu aborder avec Sonsikun sur qui était responsable de quel domaine en dehors du ministère des Affaires étrangères? Alors, cela n'a été nullement l'objet de mes discussions, de mes interrogations avec Sonsikun. Je remarque simplement à la deuxième page, au numéro 8, on nous donne camarade Duen, chef du bureau politique de 1870, on nous donne camarade Yain, chef du bureau 1870, et camarade Pang, bureau gouvernemental. C'est un bon exemple pour moi, on est dans une confusion totale. C'est le chaos, c'est l'anarchie, on ne comprend absolument pas, même en lisant ces documents, qui fait quoi? C'est votre interprétation, il n'y a pas de souci. Un autre point sur lequel je voudrais revenir, qui figure dans votre ouvrage, je vais terminer avec ce document, dans votre ouvrage Pourquoi les Khmer Rouges, cette fois-ci, oui, c'est. Alors, avant peut-être d'arriver à ce point-là, une question que je voulais vous poser hier. Vous avez évoqué le rôle de l'armée dans l'arrestation des personnes qui est amenée au centre de sécurité, en tout cas le rôle de militaire. Vous avez également évoqué le fait que l'essentiel d'un centre de sécurité était en lien avec le district. Ma question est de savoir, est-ce que vous avez fait des études particulières ou est-ce que vous avez interrogé d'anciens militaires sur les différences qu'il peut y avoir entre l'armée du district, l'armée de la commune et éventuellement les milices? Est-ce que c'est un travail que vous avez effectué? Je n'ai pas fait un travail spécifique sur l'organisation de l'armée du Cambodge démocratique. Cependant, je pense que ça saute aux yeux de tout le monde qu'on distinguait en gros trois types de yotia. Il y avait les chop, qui étaient donc la milice, qu'on traduit en français par milice, militia en anglais, qui étaient les mouchards, les contrôleurs, à la base dans les communes populaires. C'était eux qui écoutaient les conversations la nuit sur les maisons, ou qui étaient chargés de surveiller le comportement de tel ou tel, ou de rapporter les paroles de tel ou tel. Ça, c'est pour la base. Au-dessus, il y avait ce qu'on appelle les yotia en général, c'est-à-dire l'armée nationale normale, qui était cantonnée généralement dans leur... très souvent dans des pagodes, donc ça, c'était les yotia, qui, je crois, avaient la charge des prisons, puisqu'il n'y avait pas de police. C'était donc les personnes qui
s'occupait de la sécurité intérieure. Il y avait une troisième sorte de soldats, c'est-à-dire des soldats d'élite. J'en avais trouvé l'exemple à Kompong Thom ou dans la région Est, qui était chargé de veiller spécialement aux frontières. Et c'est eux qu'on avait entraînés à effectuer des opérations coup de poing pour envahir le Vietnam. Les Cambodgiens appellent Yothia. À la période contemporaine. Alors évidemment qu'ils étaient présents dans chaque district. C'est un passage dans lequel vous évoquez Sun Sen et vous évoquez ensuite sa mort. Il y a un passage sur lequel je vous pose des questions. Vous dites il fut sauvagement assassiné avec son épouse Minyat et toute sa famille par Tamok sous les ordres du général Khmer Rouge Sahun, avec qui il avait eu une querelle sanglante par le passé. Fin de citation. Donc, ce qui m'intéresse, ce n'est pas les conditions de la mort de Sun Sen. Alors, en ce qui concerne l'assassinat de Sun Sen et de son épouse Yunyat, on le sait très bien, puisque c'est straight from the sources. Excusez-moi, le début de ma question, c'était de vous dire que je ne veux pas parler de cet assassinat. Ce qui m'intéresse, c'est la partie de la phrase sur laquelle vous dites qu'il y avait eu une querelle entre lui et Sahun. C'était quel était l'objet de cette querelle, quand est-ce qu'elle a lieu et quelles sont vos sources? C'est ça ma question précise. Alors, c'est ce que j'allais vous expliquer. Nous avons déjà passé notre temps. L'assassinat de Sun Sen et Yunyat, c'est le dernier crime. Alors, on sait qu'il est commandité par Pol Pot, puisqu'il l'a avoué à l'Ukraya. Mais, alors, je sais, à mes sources, vous me demandez mes sources, je sais à l'avoir par Siung Sikun, mais surtout par Salamban, par Sohong, que Pol Pot n'a jamais demandé d'exterminer toute la famille de Sun Sen et tout son groupe, mais seulement Sun Sen et sa femme. Et c'est ceux qui étaient chargés de l'assassinat, laissez-moi terminer, c'était ceux qui étaient chargés de l'assassinat. Tu ne répondais pas à ma question, M. Locard, je suis désolée, comme vous l'avez vu, le temps est compté, il me reste quelques minutes seulement.
finalement, ma question n'avait pas de rapport avec l'assassinat de Son Sen. Je l'ai lu parce que le passage qui m'intéresse, que je voudrais vous faire commenter, est le suivant. Vous dites qu'il y a eu une querelle entre Son Sen et Sarun. Ma question très claire est de savoir de quelle querelle parlez-vous, quand a lieu cette querelle et quelles sont vos sources sur ces informations. C'est juste cette partie-là pour laquelle je voudrais une réponse. Alors, c'est exactement ce que je suis en train de vous expliquer. Ma source, c'est Sohong, très précisément. Il était dans nos environs à l'époque, donc c'est un témoin direct. Je crois me souvenir que Son Sen avait été responsable de l'assassinat de personnes que Sarun connaissait, des membres de sa famille ou des gens proches de lui. Donc, à titre de vengeance, toute la famille a été exterminée et assassinée dans des conditions atroces. Il faut poser la question précisément à Sohong. Et est-ce que vous vous souvenez, puisque vous dites que c'est au cours d'entretien avec lui, est-ce que vous vous souvenez à quelle date vous situez cette querelle? Mais étant donné que Son Sen était chargé de la sécurité intérieure, ces violences ont eu lieu, comme vous savez, tout au cours du régime. Un autre point que je voudrais évoquer avec vous, cette fois-ci, c'est sur votre ouvrage le petit livre rouge, pardon, de Pol Pot, le 3/8/12, le RN en anglais 00394645 et en français 00394995. Que dans le cadre des slogans que vous avez eu à récolter, vous n'avez trouvé aucun slogan qui classe spécifiquement les Khmer dans les ennemis à éliminer. Ma question est de savoir est-ce que ça correspond à une affirmation que vous faites par rapport au slogan que vous avez entendu sur l'ensemble du territoire. Je vous remercie, Maître, pour cette intéressante question. En effet, nulle part dans le pays, je n'ai entendu proclamer de slogan visant particulièrement les Khmer. De même, je n'ai entendu aucun slogan visant particulièrement les Chinois, qui sont un petit peu oubliés par ce procès. Et aucun slogan spécifique contre les catholiques, la catégorie qui a le plus souffert sous le régime, 48% exterminé. Donc ce qui était visé, c'était la religion, mais non pas l'origine ethnique. Monsieur le Président, je vois que malheureusement, mon temps est écoulé. Non, je ne formule pas de requête. Oui, Maître Guisset, hier, vous aviez demandé à M. Locard s'il avait des enregistrements de certains entretiens. Donc, je pense que les requêtes dans la chambre... auquel la Chambre pense, ce sont des requêtes concernant éventuellement des demandes d'admission Vous avez indiqué hier,
vous avez un certain nombre de notes et d'enregistrements audio. Donc la première question, ça va concerner d'abord Pikun. Est-ce que vous avez à votre disposition des enregistrements audio et sous quel format les avez-vous de vos entretiens avec Pikun? J'ai l'enregistrement complet de toutes mes interviews de Pipoun. Moi, j'interviewais, je prenais des notes, j'ai pris beaucoup de notes écrites aussi. Tout a été enregistré et c'est sous une séquence extrêmement méticuleux. Qui a énormément travaillé pendant des années, vous le savez, au ministère des Affaires étrangères, qui s'occupait de l'enregistrement dans les cassettes. Donc, ensuite, il m'a transcrit cette cassette en langue française, c'est lui qui a été le traducteur aussi. Et puis, j'ai des notes. Donc, j'ai trois versions, si vous voulez, des notes. L'enregistrement lui-même et les traductions de Sung Sikun. Vous dites que c'est des cassettes, ce sont des cassettes comme dans un les cassettes à l'ancienne, j'imagine, cassettes magnétiques, pas en format électronique. Donc, est-ce que vous pouvez nous indiquer combien d'heures d'enregistrement il y aurait dans la globalité sur un ensemble d'entretiens, même un nombre approximatif? Ça représente des heures et des heures et des heures. Il y a 30 ou 40 bandes qui sont, je crois, de 60 minutes ou de 30 minutes de chaque côté. Donc ça fait en heure, ça fait 30, 40, 50 heures. J'en ai beaucoup moins pour Sarabban, mais Sohong, c'est la même chose. Est-ce qu'il y a eu un système d'index par thème Pas vraiment, mais il y a déjà un premier travail qui a été fait de mise en forme écrite, pour l'instant en langue française, puisque avec Sikun, j'ai travaillé en langue khmer et langue française, qui fait que ça constitue presque un manuscrit publiable. Ces transcriptions, je vais parler en termes un peu techniques pour être sûr de comment on peut retrouver si on s'intéresse à une gadget en particulier. Est-ce que ces transcriptions faites par Sung Sikun ont été faites sur un format informatique Word, par exemple, ou une recherche par thème pourrait être faite? Oui, Sung Sikun, qui savait très bien taper la machine, s'est mis à l'ordinateur. Donc, ces transcriptions ont été faites sur ordinateur, un ordinateur que je lui ai fourni d'ailleurs à l'origine. Et donc, ces transcriptions sont possibles, consultables électroniquement. Autre question, est-ce que ces transcriptions ont été faites cassette par cassette et est-ce qu'elles sont numérotées? Les transcriptions et les cassettes? Les cassettes sont numérotées, mais pas les transcriptions suivent simplement l'ordre chronologique de la vie de Pipoun. En fait, et là je l'indique à l'attention de la Chambre, compte tenu du nombre d'heures importantes des cassettes, j'essaie de savoir si on obtient les versions électroniques de ces transcriptions et qu'on arrive à savoir quels sont les thèmes qui nous intéressent, si après on peut sélectionner les audios qu'on pourrait éventuellement demander. Donc, c'est le sens de la question, afin que la Chambre des parties comprenne pourquoi je vais sur ce chemin-là. Sur maintenant Salotban, vous avez indiqué qu'il y avait moins de d'enregistrement audio. Est-ce que vous pouvez évaluer le nombre d'heures d'enregistrement de ces audios?
Ça m'est difficile, je n'ai pas fait le compte. On n'a pas encore fait pour ce long le travail de transcription écrite. C'est deux ou trois fois moins que Pipoun. Est-ce que vous vous souvenez du nombre de cassettes dont il s'agit? Non, pas vraiment. Donc là, si je comprends bien, il n'y a pas encore de travail de transcription. Donc, ce que vous avez à votre disposition pour le moment, c'est uniquement vos notes prises lors de ces entretiens et les cassettes audio. Tout cela, étant précisé, là, c'est peut-être une question qui est valable pour les deux. Toutes ces cassettes audio et ces notes sont disponibles ici au Cambodge. Oui, c'est au Cambodge. Faut que je me corrige un petit peu. Si, le travail a été commencé avec Sohong aussi. Il y a certaines transcriptions qui ont déjà été faites pour Sohong aussi. Monsieur le Président, compte tenu des informations données par Monsieur Locard, HENRI Locard, ma première demande, en tout cas pour ce qui concerne Pipoun, serait d'avoir s'il accepte de les fournir à la Chambre à disposition les traductions écrites de ces entretiens audio, de façon à ce que nous puissions identifier les cassettes audio dont nous voudrions avoir connaissance et que nous voudrions pouvoir écouter en intégralité. Donc ça, ce serait la première requête. En ce qui concerne Song, en ce qui concerne Salotban, à défaut de transcription qui permette une recherche rapide, je ne sais pas si il y a moyen d'identifier la partie qui évoque les années avant 75, mais c'est la partie qui nous intéresse à priori. Voilà, je ne sais pas si peut-être au fur et à mesure si M. Locard retourne à ses archives et à d'autres éléments à donner, qui est en mesure de centraliser les recherches, d'affiner les recherches, mais a priori, c'est la demande que je formule aujourd'hui. On puisse au moins avoir consultation avant même de faire une demande de 87. You heard the question of the last question. He is able to clarify how it would be possible to fine tune searches. Je voudrais quand même préciser, puisque je suis... I should speak English. I'm sorry. Cassette or his recordings would be given to the chamber. I think we would need his approval. I cannot take upon myself to give somebody else's property to the international tribunal. So for the record, we are not prepared
ដើម្បីជំនុំណត្រានចឹងបានថាលោកអត់ទាន់ត្រៀមផ្ដាល់ឯកសារនេះមកអង្គជំនុំជំរះមែនទេគឺថានៅពេលនេះអត់ទាន់ត្រៀមនោះទេលីកាលីនៅពេលនេះអត់ទាន់ត្រៀមនោះទេអខ្ញុំមិនសួរអំពីបញ្ហាថាវាស្របច្បាប់ឬក៏អត់នោះទេប៉ុន្តែក្នុងពេលនេះខ្ញុំសួរទេតែប៉ុន្តែយ៉ាងដឹងថាតើលោកមិនទាន់ត្រៀមបកគោលឲ្យក្នុងពេលនេះទេមែនទេ ខ្ញុំបានអាចបង្កល់ឲ្យអឯកសារច្បាប់ការសារច្បាប់ដើមទេព្រោះខ្ញុំផ្ដាល់ទៅឲ្យបុផាណារួចហើយប៉ុន្តែខ្ញុំអាចកូពីកសារសំឡេងបង្កល់ទៅឲ្យអង្គជំនុំជម្រះប៉ះសិនបើអង្គជំនុំជម្រះយល់ថាមិនមានឧបសគ្គឬបញ្ហាផ្លូវច្បាប់ទេប៉ុន្តែចំពោះសូហុងវិញ Mr. President, we would have a similar request in relation to the notes or possibly recordings of Mr. Locard's interview with Pan Sovan. That's the only thing that the Ministry of Defense seems interested in. Is it the same would apply there, just discussed? Can I use this opportunity to if this takes care of your Rule 93 request? មួយប្រាំមួយដែលសំណើនោះមានលក្ខណៈទូលំទូលាយខ្លាំងដែលស្នើសុំឲ្យមានឯកសារគ្រប់គ្រងជាសភុយជាអីជាដើមដូច្នេះខ្ញុំប្រើប្រាស់ឱកាសនេះដែលលោកនិយាយថាលោកចាប់អារម្មណ៍តែទៅលើខ្សែអត្តសម្លេងហ្នឹងដូច្នេះចង់ឲ្យលោកនិយាយឲ្យបានលម្អិតបន្តិចពីវិធានកៅសបីមេតវីខ្ញុំនឹងធ្វើទៅតាមក្រោយសូមអញ្ជើញលោកចាប់អារម្មណ៍ D'abord, une première observation pour Monsieur Locard. Je pense que la communication de transcription dans le cadre de la procédure judiciaire évidemment n'engage évidemment pas les droits de copyright. La communication est faite strictement pour les besoins de la procédure. Cela ne n'autoriserait personne à publier ou à diffuser les documents en question. Cela peut être aussi une réponse à des questions que vous posez. Ceci étant dit, combien de temps pensez-vous qu'il, si vous pensez qu'il est nécessaire pour vous de consulter la famille de Pipoun ou la famille de Saloban ou la famille de Monsieur Pensovan ou Monsieur Pensovan lui-même, combien de temps pensez-vous que cela pourrait prendre? Pour la famille de Pipoun, je pense qu'un coup de téléphone, c'est assez simple. Mais c'est peut-être pas nécessaire, parce que je ne sais pas si sa femme cambodgienne serait très, très soucieuse de ce problème. Mais je pense à un coup de téléphone. Quant à Salotban, moi je peux téléphoner. Téléphoner avec un Khmer. Et il peut me dire alors est-ce qu'il faut le faire par écrit ou par coup de téléphone? Oui, vous pouvez donner des photocopies des enregistrements, je ne vois aucun obstacle. Est-ce que vous pourriez faire savoir au Wesu, le service des témoins experts, d'ici la fin de la semaine,
Oui, bien sûr, je peux faire ça d'ici la fin de la semaine. Bah, je vais vous dire, bon, je vais jouer à l'autre problème. Mais si vous me dites qu'il n'y a pas de problème de copyright, je pense que pour qu'il n'y a aucun problème. Est-ce que Pipoune a parlé totalement ouvertement à ses cours? Je pense qu'il n'y a aucun problème du côté de la famille de Pipoune. Pour moi, pour Sohong, je pense que le problème est peut-être plus délicat. Bien. Et donc, pour une dernière clarification avec les parties, je comprends que les demandes qui sont faites aujourd'hui, c'est simplement une demande de communication et que par la suite, au vu du résultat des pièces communiquées, il y aura peut-être des demandes faites sur le fondement de la règle 87. Est-ce que j'ai pas bien compris? Vous avez bien compris, monsieur le juge Lavergne, et ce d'autant plus que, si j'ai bien compris le processus tel que décrit par monsieur Locard, il a une traduction française faire passer une sikoun, mais si nous avons des passages qui nous intéressent sur les audios, nous demandons tout d'abord une transcription littérale des audios du Khmer original, pour avoir des traductions qui soient celles de l'ensemble. Donc là, pour le moment, je parle vraiment en hypothétique. Il faut déjà avoir communication au moins de la transcription en français pour pouvoir identifier les cassettes correspondantes. Et là, je pense qu'il y a plusieurs étapes à faire avant qu'on puisse faire une demande. Et dernière question à M. Locard. Est-ce qu'il y a des transcriptions également des entretiens que vous avez eu avec Ben Sovan? Là, je crois avoir répondu j'ai pris des notes, je n'ai pas enregistré. Je pense que pour Ben Sovan, ce n'est pas très utile parce que j'ai déjà dans mon article sur Tramcac, under the grip of the Khmer Rouge, j'ai déjà dit l'essentiel de ce qu'on a dit Ben Sovan. Je pense pas qu'il y ait, je peux retourner là, j'ai des cahiers, j'ai perdu mes cahiers, ils sont ici au Cambodge. Je peux retourner vers mes notes prises lors de cet entretien, mais je pense pas qu'il y ait des choses passionnantes que je n'ai pas déjà utilisées dans mon article. Bonjour Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges. Bien entendu, les notes manuscrites, donc la transcription des interviews de Pipoune ainsi que de Sohong, les interviews qui ont déjà été transcrites, intéressent, je pense, non seulement la défense de Kusampan, mais je pense toutes les parties. Donc, la proposition que je veux faire, c'est que lorsque cette transcription en français avec l'aide de Song Sikun aurait pu être transmise par le témoin expert à la chambre, qu'elle soit placée sur le répertoire partagé et qu'à partir de là, nous en prenions connaissance et que les parties qui souhaitent utiliser certaines parties de ces interviews ou de ces transcriptions puissent alors formuler une requête en 84. Voilà, je pense que c'est la solution qui serait la meilleure pour nous sur tout le monde. En tout cas, nous intéresse énormément également. Et donc, je tenais à faire part de cet intérêt du bureau des co-procureurs également à lire l'ensemble de cette transcription. It's my understanding that this is exactly the request that was made. Oui, il va de soi que je n'entendais pas demander à ce que les communications soient faites uniquement à l'équipe de Kusampan, évidemment à l'ensemble des parties de la Chambre. Maintenant, je répète que ce qui est important, c'est de pouvoir faire une première recherche pour pouvoir identifier les cassettes et avoir l'original de ce qui a été dit et traduit de façon audio, sans qu'il y ait de problème de traduction par une personne tierce du tribunal. Voilà.
អរគុណអង្គជំរះអរគុណលោកជំនាញអ្នកជំនាញហងរីលោកាការស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់លោកក្នុងឋានៈជាអ្នកជំនាញរហូតមកដល់ពេលនេះបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយសក្ខីកម្មរបស់លោកនឹងអាចរួមវិភាគទានក្នុងការស្វែងរកការពិតនេះរឿងក្តីនេះហើយវត្តមានរបស់លោកនៅអវតកលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយលោកអាចវិលត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬគោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយ ហើយសូមលោកមានសុខភាពល្អជួបតែសំណាងល្អបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតឡាការសម្របសម្រួលជាមួយនិងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគាំពារសាក់សីនឹងអ្នកជំនាញជូនលោកហង្រីលូកាវិលត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានរបស់គាត់ឬក៏គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយ ហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតឡាការនាំយកសាក់សី 2 TCW 976 មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំរះក្នុងបន្ទប់សាវនាការនេះនឹងអញ្ជើញមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីលោកច័ន្ទសបូមកអង្គុយក្បែរសាក់សីផងដែរ
លោកមេធាវីច័ន្ទសបោសូមអញ្ជើញក្រោកឈរឡើងដោយសារតែថ្ងៃនេះលោកទើបតែមានវត្តមានដំបូងនៅក្នុងដំណើរការសាវនាការចំពោះអង្គជំនុំជម្រះដូច្នេះសូមលោកប្រាប់ដល់អង្គជំនុំជម្រះអំពីអត្តលេខរបស់លោកការិយាល័យមេធាវីដែលលោកបំពេញការងារនិងអាសយដ្ឋានរបស់ការិយាល័យមេធាវីនោះ និយាយឲ្យឆ្ងាយពីមីក្រូហ្វូនបន្តិចបាទកុំឲ្យខ្ទរបាទឈ្មោះច័ន្ទសម្បូរជាមេធាវីមានអត្តលេខ661ផ្លូវ606សង្កាត់បឹងកក់2ខណ្ឌទួលគោករាជធានីភ្នំពេញសូមអរគុណអរគុណសូមអញ្ជើញគួយ ជាបន្តទៅនេះអង្គជំនះធ្វើសាវនាការស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សី 2 TCW 971 ហើយមុននឹងចាប់ផ្ដើមស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីរូបនេះអង្គជំនះក៏សម្គាល់ថាសាក្សីនេះត្រូវបានស្ដាប់ចម្លើយនៅក្នុងកិច្ចស៊ើបសួរអង្កេតស៊ើបអង្កេតដែលកំពុងដំណើរការនៅក្នុងសំណុំរឿងផ្សេងសហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតអន្តរជាតិបានកំណត់សាក្សីរូបនេះស្ថិតនៅក្នុងក្រុមក នៃក្រុមទាំង3ប្រភេទនៅក្នុងអនុសាសនារបស់ខ្លួនសូមមើលឯកសារ E319/35 និងឯកសារ E319/48.5 ហើយបានស្នើថាសាក្សីរូបនេះគួរប្រើរហស្សនាមក្នុងគោលបំណងការពារនៅភាពសម្ងាត់នៃកិច្ចដំណើរការស៊ើបអង្កេតអង្គជំនះយល់ឃើញថាវិធានការដែលមានកម្រិតបែបនេះ គឺត្រឹមត្រូវសមស្របតាមច្បាប់ក្នុងករណីបែបនេះហើយការបង្កប់នេះគឺត្រូវធ្វើឲ្យមានតុល្យភាពគ្នារវាងតម្រូវការនៃសាធារណភាពនៃសាវនាការជាមួយនឹងការការពារសុចរិតភាពនៃការងារស៊ើបអង្កេតហើយអង្គជំនះក៏សូមរំលឹកដល់ភាគីដែរថាឲ្យគោរពឲ្យបានខ្ជាប់ខ្ជួននៅសេចក្តីណែនាំនៅក្នុងឯកសារ E319/7 ក្នុងការប្រើប្រាស់ឯកសារដាក់បង្ហាញពីសំណុំរឿងផ្សេងជំរាបសួរលោកសាក្សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសាមណការនៃចំពោះអង្គជំនុំជម្រះតាមសំណើរបស់សហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតអន្តរជាតិគឺយើងត្រូវបានប្រើប្រាស់តែរហស្សនាមរបស់លោកទេហើយលោកសាក្សីមានរហស្សនាម PTC W 9761ហើយជាទូទៅភាគីនឹងតែងតែប្រើប្រាស់ហៅលោកក្នុងនាមជាសាក្សីប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងគឺសូមលោកយល់ថាអង្គជំនះនឹងមិនអនុញ្ញាតឲ្យភាគីពាក់ព័ន្ធរួមទាំងអង្គជំនះខ្លួនឯងប្រើនាមត្រកូលនិងនាមខ្លួនរបស់លោកជាសាធារណៈក្នុងសាវនាការនេះទេ លោកសាក្សីតទៅនេះអង្គជំនះសូមឲ្យលោកបញ្ជាក់ពីអត្តសញ្ញាណរបស់លោកដែលមាននៅក្នុងឯកសារ E3/9474 ដែលមានលេខ EON ភាសាខ្មែរ 00967494 និង EON ជាភាសាអង់គ្លេស 00975005 និង EON ជាភាសាបារាំង 00976333
សាក់សៃតាលោកចេះអសអានអសខ្មែរទេអត់ចេះទេអញ្ចឹងពូតាមនឹងទេណាពូយល់ស្របតាមដូចនេះប្រកបឲ្យលោកមេធាវីអានខ្សឹបខ្សឹបនៅឈ្មោះសញ្ជាតិថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតទីកន្លែងកំណើតមុខរបរឈ្មោះឪពុកឈ្មោះម្ដាយឈ្មោះប្រពន្ធរបស់ស័ក្តិសិទ្ធិនិងចំនួនកូនតើពិតជាត្រឹមត្រូវទេលោកស័ក្តិសិទ្ធិបាទត្រឹមត្រូវហើយតាមរបាយការណ៍របស់កាឡាមជីសាវនាការបាញ់មិញនេះថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺលោកមិនមានជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនក៏ដូចជាបុគ្គលទាំងឡាយដែលបានទទួលយកជាភាគីដើមដឹងរដ្ឋបវេណីក្នុងរឿងក្តីនេះទេតើរបាយការណ៍នឹងពិតជាត្រឹមត្រូវទេលោកស័ក្តិសិទ្ធិបាទត្រឹមត្រូវហើយលោកបានស្បត់នៅចំពោះមុខអ្នកតាដំងបែករួចហើយមុនពេលមកផ្ដល់សេចក្ដីកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនាពេលនេះតើពិតមែនដែរឬទេមែនហើយតោះទៅនេះយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីកិច្ចក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិចំពោះមុខអង្គជំរះក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិចំពោះមុខអង្គជំរះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬការសូមឲ្យលោកធ្វើអត្ថាធិប្បាយរៀបរាប់ណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបឬការរៀបរាប់របស់លោកដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនធ្វើសក្តីកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីកិច្ចក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការចំពោះមុខអង្គជំរះលោកត្រូវតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬចៅក្រមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបឬការធ្វើអត្ថាធិប្បាយរៀបរាប់របស់លោកនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងដូចយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិរបស់លោករួចហើយអំបញ្ញមិញនេះហើយក្នុងគណៈជាស័ក្តិសិទ្ធិលោកត្រូវតែឆ្លើយតែការណាដែលពិតដែលលោកបានដឹងបានឮបានឃើញបានចងចាំឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬក៏បានធ្វើការសង្កេតដោយផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិហេតុការទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីឬចៅក្រមនៃអង្គជំនះសួរចំពោះលោកតើលោកបានផ្ដល់សក្តិកម្មឬផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជាក្រមស៊ើបអង្កេតដែរឬទេក្នុងរយៈពេលកន្លងមកហើយប្រសិនបើធ្វើប្រមាណដងធ្វើនៅកន្លែងណាខ្លះលោកចាំបានទេចាំបានថាតើលោកបានធ្វើប្រមាណដងជាមួយចៅក្រមស៊ើបអង្កេតនៅកន្លែងណាគឺធ្វើបានម្ដងនៅក្រមម្ដងទៀតនៅផ្ទះហើយនៅមុនពេលចូលមកចំពោះមុខអង្គជំនះនេះតើលោកមានបានពិនិត្យមើលឬក៏បានអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់សក្តិកម្មកាលពីពីមុនជាមួយអ្នកស៊ើបអង្កេតដើម្បីការរំលឹកជាការរំលឹកការចងចាំដល់លោកដែរទេរំលឹកខ្លះប៉ុន្តែអត់សូវចាំតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនិងចងចាំបានតើលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរឬទេថាកំណត់ហេតុដែលស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះគឺពិតជាត្រឹមត្រូវ
សំស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងសក្ខីកម្មដែលលោកបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតកាលពីពុយមុនដែរឬទេសូមឆ្លើយត្រឹមត្រូវហើយនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃផ្ដាល់នៃការផ្ដាល់សក្តិកម្មរបស់លោកអង្គជំរះបានពិភាក្សាជាមួយអង្គភាពគាំពៀស័ក្តិសិទ្ធិនិងអ្នកជំនាញតាមសំណើសុំរបស់លោកដោយផ្ដាល់មេធាវីប្រឹក្សាដែលអង្គុយនៅក្បែរលោកនេះដើម្បីពិភាក្សាតែក្នុងករណីដែលមានសំណួរណាមួយរបស់ភាគីសួរទៅលោកជាប្រភេទនៃសំណួរដាក់បន្ទុកចំពោះលោកតែប៉ុណ្ណោះក្នុងករណីនេះលោកអាចពិភាក្សាជាមួយមេធាវីបានតើលោកយល់ដែរឬទេលោកស័ក្តិសិទ្ធិយល់ហើយលេងនិយាយថាលែងខ្ញុំបាទចាំបាទអរគុណឥឡូវដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គជំនះប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោងម៉ោង 10:40 នាទីអញ្ជើញចូលវិញបន្តសវនាការសវនាការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្របសម្រួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលឈប់សម្រាកនិងអញ្ជើញឲ្យគាត់ត្រឡប់មកកាន់ផ្ដល់កន្លែងសេវាកម្មក្នុងបន្ទប់សវនាការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10:40 នាទីសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោយឈរ